Comrade Layton Mangochi, mwati muyankhula za MCP? Ndifuna ndipereke malangizo ku chipani cha MCP. Muti uzazotani? Ine ngati Comrade Layton Mangochi ndikufuna ndipereke uthengawu ku chipani za MCP, UDF, UTM, kunena kuti inu being mbali ya opposition mukuyenera kuchita maintain komanso kuchita ona maudindo amene munagawana ku chipani komanso amene atsogoleri anu akupereka. Mwachitsanzo posero apa zinandikhudza kwambiri kuona kuti anthu anayankhula pa social media zokhudza UTM, Akambara, Adaliso Kabambe, ndani zimene zimandikhudza kwambiri. Zimandikhudza una kuti kodini mandate imene anapatsana ku convention mesa idakalipo kuti anthu agwire ntchito tiaone pa ground, akamapita 2029 azapite ku convention anthu akasankhe malinga ndi utsogoleri mmene ayendetsera. Ndi chimodzimodzinso ku MCP. MCP convention inapasa Achakwera opanda opikisana naye. Inaitanisa convention ya maudindo ang'ono anasankhidwa anthu. Tinapita ku chisankho tinkanena kuna kuti ku MCP uku kuli achina chiphazi amene akumpusisa Achakwera, kumapita kumbali umakapanga misonkhano ndikwamwesa anthu mahewu, ndikwakwezetsa mikono, ndikupita kwa Achakwera kukauza tionani anthu akukondani dziko lonse. Koma mwapaderadera ndikumbukeso afumu anga Kiyungu roundabout anawauza Achakwera kuti anthu mukuwaona apawa musakhulupirire kuti nganu mawu amene aja anali ndi fundo mkati mwake. Koma popeza kuti munthu akakhala pa mpando amachulukidwa zakumva ndiye kuganiza mutu machepa chifukwa amakhala over capacity. Lero lino a President Chakwera akutha kumvetsa zimene tinkayankhula kunoti makomrade achina Comrade Layton Mangochi, Boni Kalindo ndiyena otero anthu aja ankasonyeza chikondi chakuti Achakwera akhalebe pa mpando. Koma chifukwa cha anthu achiphazi, anthu ofunikiranso kuti anakathandiza kumanga chipani ankayikidwa mbali. Ndi chifukwa chake nthawi ya by election, ya ma primaries, wina wake anayesesa kugwiritsa ntchito kuchita divert anthu kuti munthu wofunikira uja aluze. Lero tikunena panoto akuluakulu ambiri a chipani cha MCP ali panja chifukwa cha munthu mmodzi chiphazi amene anakangalika kumalota zoti Achakwera akasachoka 2030 iye asatenga mpando, nkhope yake nkukapezeka pa portrait m'maofesimu. Ufuna upresident anapweteketsa chipani. Lero chipani chija Achakwera adzuka aona kuti timaphonyana ndi chilungamo, ayamba kusomekera timaudindo mmenemu. Ndiye mukuona ena omwe aja oruzitsa anzawo ma primaries aja akupanganso makampeni oti amene amaudindo akupasidwa awa asawerengedwe ndi executive kuli kulakwitsa. Ndiye ndikupempheso atupere mruzi umene uliko chipani cha UDF uchiitane executive committee, mukhale pasi muunikirane kuti kodi chapangiza kuti mpaka tikafike ku ma MP 4 apapa muzingowerenga ma MP awiri ndi chiyani. Koma ine ndingokuunikirane atupere, vuto la inu ndalama mmaimvera chisoni. Kuyendesa chipani ni ndalama osati zikomo kwejinji yewo chomene zindatha zimene zija. Anthu anachangamuka, anaziwa kuti timangothandizira mfumu kuledzera. Muzikhala okhuzumbuka manja inu andale, mukamaumira muzigwa maudindo, mugwa maudindo kuumira atupere.
chipani cha UDF chinali chokondedwa kwambiri, koma zomwezo ngoti ayi awantundu wanga andivotera chisoni, awa chipembedzo chathu andivotera chisoni, kulibe zimenezo amalaya achangamuka pano. Ndiye ku MCP ko muzilemekezana kumeneko ku executive ko, mulemekezane osati zofunirana zifukwa iyayi. Lemekezani utsogoleri wa Chakwera pano ku MCP. Pano pa mtsogoleri olo Chakwera anaruza. President wa chipani cha MCP pano ndi Chakwera. Tiyeni tilemekeze maudindo ku chipani. Ifetu kwathu ndikungokuunikirani. Timaunika kuti izi mukupanga izi zikupweteketsani, izi mukupanga zikupweteketsani. Kumanga mapeto wake gadabu kusamva. Mumverero apa. Mangani chipani a MCP, mangani chipani a UTM, mangani chipani a UDF. Muliso nditsogoro kutsogoroko. Ine Lighton Mangochi mosapyatira. Okwiye akwiye, okondwa akondwe. Muzati funaso.